Tadi kata dia pecahin dulu satu telur ke arah sini. Voilà, telurnya juga udah lumayan, and then kocok sampai dia berbusa. Tambahin susu. Katanya harus susunya lebih banyak daripada kandungan telurnya. Kita cek aja ya. Voilà. Jadi kalau kita bisa lihat dari gasku yang sekitar 1,5 liter lah ya, sekitar seginilah 330 microwave. Jatuh guys. Sorry dia. Jatuh. High, I guess, atau medium high sama aja. Jadinya gini guys. Kalau ini mah telur doang isinya. Honestly, I don't know what the hell happened di kayak itu. Ya, cobaan kedua. Iya, creme brulee guys. 2 minutes. I thought it was easy. Like, I know creme brulee itu agak susah, tapi they make it as it seems like it's easy. Kayak 3 simple ingredients, dimana ingredientsnya I believe bisa kita beli di Indomaret atau Utama. It turns out gak sesuai ekspektasi, jadi aku bakal anggap itu not so beginner friendly. Probably gonna do this just as an experiment for meantime. Let me see kalau misalnya ada resep yang aku bisa coba. Jadi kalian kalau penasaran dengan resep yang dari internet bagaimana, biar aku duluan yang jadi tumbal kalian. See you guys next time.